Мон малпасько вал, вань выжыкылъёс волшебной шуыса, но вот тӥляд диссертациядыя валано луиз, вань кыӵе ке но нимысьтыз волшебной выжыкылъёс, но кыӵе мукет группаос, удмурт выжыкылъёс вань на? Ну, дунне вылын выжыкыл жанр фольклорысь, шуомы, умой эскеремын ни, трос тодосчиос, бадӟымесь томъёс гожъямын ни, и огъя вань выжыкылъёсты чакласа, шуом, тодосчиос люко сыӵе огъя кутэм норма вань, шуомы, куинь бадӟымесь группаослы люкыло ваньзэ. И тани улон-вылонэн герӟаськем выжыкыл, шуиськомы, социально-бытовой, ӟуч кылын вераса. Собере паймымон, волшебной выжыкыл, мон сое паймымон выжыкылъёс шуыса берыктӥсько удмурт кылэ, волшебной. И пудо-животъёсын герӟаськем выжыкылъёс, кудъёсыз тоже туж вашкала луо. Вот таӵе бадӟымесь группаос. Но вераме потэ, Данил Александрович Яшин, кудӥз монография гожтӥз тоже выжыкылъёсъя, «Удмуртские народные сказки». Вот отын со люке всё-таки удмурт выжыкылъёсты ньыль группа каре. Со сётэ нимысьтыз висъя мифологической выжыкылъёс шуыса. Мон учки со выжыкылъёсты, и всё-таки трос выжыкыл сюжетъёсты эскерыса, мон таӵе вывод лэсьтӥсько: тросэз со мифологической группае пыртэм выжыкылъёсыз, сюжетъёсыз Данил Александровичлэн, мон чакламъя, пыртыны луэ сое паймымон выжыкылъёс пӧлы, волшебной выжыкылъёс пӧлы. Вот, соин ик мон но соос сыӵе структураезъя тупа волшебной выжыкылъёслы, вашкалагес кылдэмзыя, озьы мон соосты висъяй. А вот мар висъя волшебной выжыкылъёсты именно? Мукетъёсызлэсь, шуиськоды, ой. Ну, выжыкыл ваньмызлы тодмо. Выжыкыл, огъя шуиськомы ке, тодметэз вань выжыкылъёслэн, со сыӵе, вот со паймымон кылын ик герӟаськомы. Отын маке но паймымонэз вань, осконтэмез вань. Отын кызьы вымыселэз вань, шуо, ӟуч терминэз кутыса, вымыселэз, паймымон вымыселэз. И тӥни со вымыселлэн, паймымонлэн пуштросэзъя люкисько тӥни та как раз группаос, куинь группаос шуиськомы. Тӥледыз тунсыкъяськытэ паймымон выжыкылъёс, волшебной выжыкылъёс ке, туж но туж тунсыко. Мон мыл потыса верасько та сярысь, малы ке шуоно та одӥгез вашкала выжыкылъёс луо, пудо-животъёсын ӵош, ну, соосын лыдъяса, шуомы, соосыз но вашкалаесь. Паймымон выжыкылъёс, тани мон шуи, мифологической выжыкыл группаосты люкиз Данил Александрович Яшин. Мон тросэз соосты пыртӥсько сыӵе вашкала пуштросэн но структураен паймымон выжыкылъёс кари мон сое. Ведь улон воштӥське, яке калыклэн, ну, дауръёс ортчемъя, выжыкылъёс но, мон шуысал, тоже озьы ик воштӥсько, воштӥськизы, озьы шуомы. И тани со паймымон выжыкылъёсысь сюжетъёсты мон туж вашкалаоссэ висъяны быгатӥ, тырши, и матын луись выжыкыл сюжетъёс, кудъёсыз, шуомы, тани традиционно ӟуч выжыкылъёслы, европейской выжыкылъёслы тодмогес. Владимир Яковлевич Пропп, туж тодмо тодосчи, солэн монографиосыз 29-тӥ арын потэмын, «Морфология сказки», 46-тӥ арын, 1946-тӥ арын «Исторические корни волшебной сказки» потэмын. Вот отын со лэсьтӥз туж бадӟым сыӵе открытие, усьтон. Со эскериз 50 ӟуч выжыкыл сюжетъёсты, паймымон выжыкыл сюжетъёсты, и вуэ таӵе выводэ. Ваньмызлэн, со 50 выжыкыл сюжетъёслэн сӧзнэтсы, шуисько мон, композицизы одӥг кадь. И мон али сое вераны быгато, кызьы со радъяз сое. Отын вань сизьым пумо героез, пӧртэм-пӧртэмесь соос, вераны быгатомы соосты, валтӥсь героез, главный герой шуиськомы. Собере отын одно ик луоз геройлэсь кытчы ке но ыстэ, со сюрес вылэ потэ. Со эксэйлэсь нылъёссэ мозмытыны, яке мар ке шудзэ утчаны тани удмурт выжыкылъёсын. И герой потэ сюрес вылэ, но сое ысто. Сюрес вылын со кинэн ке но одно пумиськоз. Кыӵе ке но шуг-секытъёсын. Шуг-секытъёсын пумиськонысь со кыӵе ке но кузьым басьтыны кулэ. И вот пумита со, яке сое эскеро ӟеч сямъёссэ, кыӵе солэн сямыз, яке солэсь кужымзэ эскеро, и со кыӵе ке но кузьым басьтэ. Ну, та примеръёсын вераны луо, ну, татын удмурт выжыкылъёс вылын сое ваньзэ, али сӧзнэтсэ гинэ верало. Собере солэн, Пропплэн верамезъя, со пумиське аслаз бадӟым тушмонэныз, антагонист, о ведь, со герой. Пумиське. И кызьы валэкто тодосчиос, вот солэн пумиськонэз, фактически герой мынэ огшоры улон, адямиослэн улон интыязы со действие уг ортчы ни, а ортче кытын ке но со пал дуннеын. Ву пудсын, музъем пушкы со сюре, яке пеймыт-пеймыт нюлэскы удмурт выжыкылъёсын, кузь нюке. Вот со действие, тушмонэн нюръяськонэз солэн ортче пеймыт, сыӵе огшоры интыын ӧвӧл, а со пал дуннеын, шуом, образ, со пал дуннелэн образэз луэ со. И со отысь вормисен потыны кулэ. Паймымон выжыкылын герой кужыменыз гинэ аслаз, сыӵе батыръёс вал ук азьвыл, батыръёслэн кадь солэн кужымез ӧвӧл. Герой выжыкылын вормыны быгатэ паймымон амалэн. Яке кускертон кертэ со, паймымон солы сётӥзы ведь, кыӵе ке но кускертон. Яке солы сёто кыӵе ке но юон арбери, со сое юэ но, солэн кужымез будэ. Яке изьы солы сёто, адскисьтэм луэ. Вот тӥни сыӵе паймымон арбериос как раз пумисько паймымон выжыкылын. И герой ворме, огшоры со сыӵе ик адями, но со паймымон сыӵе арбериослы луыса, ворме аслэсьтыз тушмонзэ, яке со кый луоз, яке со луоз обыда луоз, но мукет. И со вормисен потэ. Туж тунсыко тоже, кызьы потыны быгатэ со отысь. И со вормисен потэ, солэн кышно басьтонэз, кышноез одно ик луыны кулэ отын, выль кен кылдэ. И со берытске со точкае, кытысь со кошкиз. Вот одӥгез национальной, мон шуысал, что тодметэз асьме удмурт выжыкылъёслэн, соос вакчиесь. Но отын ваньмыз вань, мар кулэ выжыкыл жанрлы. Ваньмыз. Тани мон композицизэ, сӧзнэтсэ верай, учке ай, основной моментъёсыз, валтӥсь моментъёсыз одно ик луозы. Герой луоз. Валтӥсь геройтэк выжыкыл уг луы. Главный герой шуиськомы. Со сюрес вылэ потоз. Одно ик со потоз. Удмурт выжыкылъёсын но озьы ик. Со потэ. Пумиталоз со кинэ ке но. Одно ик пумиталоз. Кыӵе ке кузьым но басьтоз. Пӧртэм пудо-животъёсты но пумита, пӧйшуръёсты но пумита, вераны быгатом асьмеос примеръёс. Вот. И со вормисен потыса тоже нюръяськоз и вуоз гуртаз. Ну, ӵем дыръя со яке Ванё буро луэ, яке кышно басьтэ аслыз, кышно шедьтэ. Вот тӥни озьы мон верасал юандылы. Мон верай ни, Пропп, вань выжыкылъёсын сизьым пумо геройёсыз луо, паймымон выжыкылын. Сизьым пумо геройёс, соос функцизыя яке кыӵе соос, мар действиоссыя, шуом, мар вырос лэсьто. Тани верай ни валтӥсь герой. Валтӥсь геройтэк но выжыкыл уг луы. Туж тунсыко, удмурт выжыкылын валтӥсь геройёсмы асьмелэн, мон шуысал, Чын дыръя со нимамын одӥг воргорон, одӥг удмурт адями. Вот тӥни со озьы нимамын. Яке одӥг солдат. Ӵем пумиське солдатлэн образэз именно паймымон выжыкылъёсын. И мон тани нимъёсты уг вераськы. Тӥни со, мон сыӵе вывод лэсьтӥсько, эскерыса со нимъёсты, геройёсты. Удмурт выжыкыл возе вашкала тодметсэ. Геройлэн ӵем дыръя нимыз уг луы. Учке ай, тӥни одӥг воргорон, мон шуи. О, ведь. Ӟуч выжыкылъёсты басьтомы ке, геройлэн котьку но нимыз луоз. Иван со ӵем дыръя, о ведь, Иван дурак, Иван кызьы, братъёсыз соослэн, солэн луозы. Асьмелэн но вань. Петыр но вань, Иван но вань асьмелэн. Но ӵем дыръя всё-таки одӥг воргорон, одӥг удмурт адями, одӥг адями. И кызьы вывод лэсьтыны быгатомы асьмеос, тоже тани та одӥгез аспӧртэмлыкез, шуи мон, национальной аспӧртэмлыкез выжыкыллэн. Выжыкылмы возем вашкала тодметсэ, герой уг висъяськы на обществолэсь. Со сыӵе ик, мон кадь, мукетыз кадь, одӥг адями. Ӧвӧл на солэн нимыз. То есть со сыӵе, ӧжытак стадиально, мон шуысал, йырсазь, калыклэн йырсазез, вашкала йырсазь. Адямиез калык уг висъя на, нимаз адямиез. Вот. Герой, вань адями, но со одӥг адями, ваньмыз кадь ик. Ну вот, солдатэз, вера ини, туж валтӥсь геройын луэ. Табере выжыны луоз тани, герой потэ сюрес вылэ, и солэн пумитаз кыӵе ке, кин ке но сюре. Ӵем дыръя татын солы юрттӥсь луо пудо-животъёс, пӧйшуръёс, яке, шуом, лев но пумиськылэ, зэм но. Собере нунымы кибыос. Тани адӟе со тылобурдоез, усемын, пинал, пичи пиосыз усемын карысьтыз, со соослы юрттэ, ӝутэ соосты, каразы понэ, и тылобурдо солы туж мар ке но азьланяз юрттоз, мар ке но сётоз, яке берлон юрттоз, яке со нымы-кибиосты кызьы ке но утялтоз, и соослы соос юрттӥсь луозы. Вот. Яке со пумита пересь кыӵе ке кышномуртэз, воргоронэз, шуомы, сюрес вылын, кудъёсыз солы умой вазёзы. Вот умой ваземез котьку но геройлэн солы умоен берыктӥське. Кош татысь, пересь кышно, шуиз ке кышномурт, со солы умойтэмен берытскоз со. Тани та паймон выжыкылын тушмонэз, удмурт выжыкылын, трос выжыкылъёсын, конечно, луэ ӵем дыръя кый, куинь йыро кый, укмыс йыро кый, кудзэ паймымон палашеныз ворме, шуом, выжыкылын герой. Яке туж тунсыко, тани асьмелэн вашкала тодметъёсыз вань бере, мон шуи, о ведь, солэн нюлэсмурт но луыны быгатоз солэн тушмонэз, палэсмурт, обыда, кукри-баба. Вот ваньмыз со тӥни сыӵе, ну, кызьы шуомы, шакшос, шуоса, мифологической персонажъёс шуиськомы, асьме удмурт выжыкылын геройлэн тушмонэз луыны луэ. Вот, озьы. Ну и верай ини, кыӵе геройёс пумиськыло шуиды бере, конечно, солэн луыны кулэ кышно луонэз. Да, кышно луонэз, одно ик со эксэй но солы нылзэ сётыны быгатэ, шуомы, со кышнояське. И ваньбуро луэ, шуи ини мон, одно ик герой вормисен потыны кулэ. Ну, татын тоже, мон верасал, удмурт выжыкылын вань сыӵе аспӧртэмлыко сюжетъёс, кытын герой быре. Волшебный, паймымон выжыкылын, волшебный выжыкылын герой фактически бырыны кулэ ӧвӧл. Сыӵе солэн логикаез. Герой вормисен потыны кулэ. Тани Пропплэн верамезъя шуиськомы, оло, со вормыны кулэ пеймыт кужымъёсты. Удмурт выжыкылын, мон чакламъя, герой бырыны шеде, но таиз куд-ог выжыкылъёсын, но со тоже вашкала тодметэз, мон шуысал, то есть герой пока, кызьы шуом, котьку но нюръяськон мынэ пеймыт кужымъёс вискын но югыт кужымъёс вискын. И ӵем дыръя адями, кудӥз со нюръяськонын самой-самой шор сюлэмаз сылэ, югыт кужымъёс пала берыктӥськыны уг быгаты на. Вот тӥни озьы мон шуысал. Ну, со матынгес, конечно, быличкаос, кызьы шуиськомы, ишан мадьёслы ини. Со сюжетъёс ишан мадьёслы. Асьмеос тодӥськомы, ишан мадьын, тани, кызьы шуо, ишан сярысь мадьёс вань, адями тодыны кулэ, мар со карыны кулэ. Сыӵе шуге-леке вуэ ке, со лэсьтыны кулэ кыӵе ке но мифологической, ну, кызьы, действие, кыл вераны кулэ. Или мар ке но, кыӵе ке но действие, шуиськомы, лэсьтыны, мед тодоз со лэсьтыны. Тани таӵе та ласянь мынам потэ вераме одӥг сыӵе сюжетэз, удмурт выжыкыл сюжетэз, кудзэ мон тоже гожтӥ ачим, и гожтӥ сое мон озьы ик Шаркан ёросын. Шаркан ёросын, Табань гуртын. Вот. Таӵе туж тунсыко сюрныл но сюранай сярысь выжыкыл сюжет. Отын сюрныл но сюранай сярысь выжыкыл сюжет туж паймымон вӧлмемын со быдэс дуннеын. Асьмелэн но со 12 пумо сюжетсэ мон отысь лыдъяй асьме удмурт выжыкылъёсысь. Сюрнылэз кельто дораз огназ анаез, солэн атаез, ну, сюранаез шуомы ини, и бултыр кышно. И атаез солэн, и бултыр кышнолэн яратоно нылзы кошко куное. Кельто сое огназ, и со мар карыны уг тоды, кышкема со огназ кыльыны, и бускель кышно доры мынэ но и шуэ: «Мон, пе, вот огнам кыли, мар каром ини, кызьы кӧлом?» «А тон, пе, вот мар кар, нылы. Тон кут ай атастэ кияд и выттэ со атасэныд гур вылэ». И зэмзэ но, нылаш тубиз гур вылэ, ызе со отын, кылле, кӧлэ, и вуиз 12 час, коркан пеймыт, шылтыр-колтыр гулбеч ӧс усьтӥськиз, и отысь югак луиз, и потэ пересь-пересь кышномурт кышкемыт. Поттэ сандыксэ. Мар ке быдӟа сандык, туж чебер чилясь арбериосын, оло кыӵе но дӥськутэн, и со шуэ: «Нылы, васькы, тани тае ваньзэ тыныд сёто». Нош нылаш кышка, вазьыны но уг но вырӟылы, атассэ ӝиптӥз бордаз, атас чортӥз, и атаслэн чортэмез пеймыт кужымъёслы со знак, о, то есть кумы, соос кышкало солэсь. Дыр вуиз соослы пегӟыны. Пересь кышномурт кошкиз гулбечаз, и солэн сандыкез кылиз корка. Ӵукна вуиз, нылмурт султӥз, учкиз дӥськутэз, ваньзэ вылаз дӥсяз, и потӥз со пумитаны аслэсьтыз атайзэ, бултыр кышноез но нылзэ. Мынэ пумитазы, паймизы: «Кытысь пе тынад чебер дӥсед, кытысь, марысь потэмын?» Бултыр кышно шуэ: «Вот озьы-озьы мон кӧлӥ отын, вот озьы-озьы пересь кышномурт потӥз и кельтӥз сандыксэ». Тодӥськом асьмеос, татын бултыр кышно одно ик нылзэ кельтоз. Нылзэ со кельтэ, озьы ик соиз выдэ гур вылэ, и нош ик 12 час, шултыр-колтыр гулбеч ӧс усьтӥське, потэ, югак луэ, поттэ сандыксэ: «Нылы, васькы, ваньзэ тыныд сёто, тани кыӵе чебер дӥськутъёсы мынам, угосы чебересь». Нылмурт чольк гинэ тэтчиз гур вылысь. Со ик луиз солэн быремез. «Ам!» шуыса со сое ньылӥз, быдтӥз, шултыр-колтыр ваньмыз гулбече пыризы. Ӵукна вуиз, нокин но уг пумита анайзэ-атаез. Кытчы пыриз, чиптэм-чаптэм быриз. Вот выжыкыл сюжет татын одно озьы луэ, асьмеос тодӥськомы, бултыр кышнолэн урод каремез, о ведь, сирота нылэз, вот, со котьку но сирота ныллы умоен берыктӥське. Тани мон шуисько, ӟуч выжыкылысь, мон трос ӟуч выжыкылъёсты эскери, одӥгаз но ӟуч выжыкылын ӧвӧл тани таӵе, кызьы ассэ уте нылмурт. Асьмелэн нылмурт уте гур вылын. Со вашкала традициос, асьмеос тодӥськомы, гур утись луэ, коркан котьку но гур утись. Та, тодӥськомы, тани, куноос лыкто ке, гур борды йӧтӥсько, гур соосты чылкытатэ. Солдат пи куинь пол котыртӥське, куинь пол котыртӥське гур котыр кошкыкуз, солдатэ кошкыкуз. Вот, озьы шуиськомы, гур уте со. И татын нылмурт ӧз тэтчы гур вылысь, и со утиз ассэ. Со, вот, тани та выжыкыл сюжетэ пыремын, мыным потэ, туж вашкала сыӵе элемент, конечно, со быличкаысь вуэмын татчы. Со одӥг выжыкыл, ӟуч выжыкылын но ӧвӧл сыӵе тодметэз, куке сюрныл но сюранай сярысь сюжетын нылмурт ассэ, кызьы шуомы, утёз кыӵе ке нормаосты, астэ возён нормаосты тодонэн. Со яке лякыт вазёз, яке со кӧт тырмостэм уз луы, татын но вань соиз, но со валтӥсь инты уг басьты, кӧт тырмостэм луонэз. Вот. Татын со тодыны кулэ, мар со карыны кулэ, кызьы возьыны кулэ ассэ. Вот сыӵе тодметэз удмурт выжыкыллэн, паймон выжыкылын вань, мыным потэ, вашкала тодметъёсыз, и соин ик соос тунсыкоесь луо. Наукалы но тунсыкоесь луо.